Boy, cerito, Boy. Panas, gitu ya. Kasih. Jangan koran kemarin ya. Lain. Ini angin ni lain, tak ada koran baru. Kau tu ngapo? Hah? Nak melahirke? Oh, serius? Oi, ngapo? Lapar? Lapar? Eh, lapar kau. Tenang bae dengan kawan-kawan. Apo? Pempek, eh? Pempek. Tunggu, pempek, pempek. Pempek. Ada tigo iko. Kau sikok, aku duo. Dak, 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 dak. Dak galak, dak galak. Aku sikok bae, kau duo. Jangan dak kau makan, ta. Jauh aku belinyo ini, ye. Mana, sudah? Tapi kok kau makan? Oh, utuh kau ini. Tadi lah minta pempek. Oh, ita men tau. Njuk pempek mentah tu lah, kau ni kapan-kapan masih sagu tu lah. Jadi nak apo tah kau ni? Kawan kau ni kurang peduli apo lagi? Apo? Minum, minum. Minum, eh? Nah, tu pulo. Minum pulo aku bawa. Ah. Minum. Taruh lah, sini, Le. Eh? Jangan dak kau minum. Eh? Nah, tinggal lu, eh. Cak mano? Dah berapo botol kau minum? Oi, utuh jugo. Ui, tahu bener bae kau ni. Kau ni cucuk garpu pempek tadi kagek. Ui, kau tadi minta minum lah, kuantar ke dak galak pulo. Nak apo kau ni, nah? Aku jungkel ke kagek. Cak dingin nian itu. Apo lagi, ha? Bubur ayam? Bubur ayam, eh? Awas kau dak makan sekali ni, eh? Siram ke kau, kau dak ado makan, yo. Eh? Nah. Nah. Bubur ayam. Nah, ni, eh. Jangan dak kau makan dah. Nah, kenyang sudah. Ya Allah, tak utuh. Woi, kau ini. Dak kau makan, tak? Ngomong bae kau ini. Oi, kau ni bawa ke pempek, dak. Bubur ayam kau kapar ke? Bawa ke minum jugo dak galak. Woi, kau ni sakit apo? Alang petingkahnyo. Jadi kau ni nak apo? Mentahnyo bae. Mentahnyo bae? Kau ini, kiro sakit apo? Ini nah, namo penyakit kau. Buntu. Matilah kau kamu.